Fretilin atribui sertifikadu rekoñesimentu ba eis-membru FALINTIL no veteranu sira. Relasiona ho selebrasaun aniversáriu Fretilin ba dala 50 ne'ebé iha loron 11 fulan Setembru liubá, Fretilin atribui sertifikadu rekoñesimentu ba eis-membru FALINTIL veteranus no veterana sira iha munisípiu Bobonaro, hamutuk 177, ne'ebé uluk kontribui ba prosesu luta ukun rasik an durante tinan 24 nia laran. Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri hateten, tempu ona atu halibur memória sira durante tinan 50 ezisténsia Fretilin nian, hodi rekoñese membru Fretilin sira-nia kontribuisaun. Atu rekoñesimentu ba ema ke dezde balu sei moris, balu la reprezentadu, mas hahú 74, 75, la para, nafatin ho Fretilin, to'o 50 anos ona, portantu, tempu ona para atu halo rekoñesimentu. I tempu para atu halibur memórias durante tinan 50 ne'e. I memória tau hamutuk para ita bele aban-bainrua iha ita-nia istória rasik, ita-nia dignidade rasik ba rai ida-ne'e. Reprezentante família veteranu sira orgullu, tanba to'o ohin loron partidu bele rekoñese família nia luta ba prosesu libertasaun nasionál. Hanesan família, hanesan jerasaun Fretilin, orgullu tebes ho rekoñesimentu ne'ebé husi lideransa Fretilin, liuhusi sinkuentenáriu anos ne'e, hodi rekoñese antigus kuadrus delegadus sira ne'ebé maka uluk tinan 50 liubá hamriik ho Fretilin, to'o agora sira nafatin eziste, balu lakon ona vida, i balu ohin nafatin hamriik ne'e hodi hetan rekoñesimentu husi Partidu Fretilin rasik. Hanesan jerasaun foun, ami-nia sentimentu agradese tebes ba iha lideransa Fretilin ne'ebé kontinua nafatin rekoñese, maske liuhusi serimónia ne'ebé simples, maibé ninia valór ne'e boot tebes. Entaun ida-ne'e mak onra boot ba ami hanesan jerasaun ba Fretilin nian. Antes ne'e, Partidu Fretilin atribui uluk ona sertifikadu ba veteranu no veterana sira hamutuk 90 iha ámbitu aniversáriu Fretilin ba dala 50 iha CCF Comoro Dili. Tuir planu sei atribui tan sertifikadu ba veteranu no veterana sira iha munisípiu Ermera, Baucau no munisípiu sira seluk. Benvinda Ximenes, GMN.